Imana Honete, mwakiriye gute ibivuye mu matora? Murakoze cyane, ndaryohewe kuko hajya gushika mu higanwa ni ikintu c'iteka. Ndashimye urwego ngezeko, ni seve mu zindi ibiri kirongo yiyongera, kuko nibaza ko ari benshi bari babishaka mugabo batabishyitsemwo. Rero jewe kuba nshobora kuba mvuye mu higanwa nta kibazo, nzobandanya yandi mahiganwa kandi ndacyari muto. Ama ikindi naco kinezereje nuko hagiye kubandanya uwo twari dusanzwe tuvyumva kumwe. Urumva ntaho ngiye, ndacari hahandi nyene, nzobandanya nshigikira umupira w'amaguru nkuko w'abigeme nkuko vyari bisanzwe. Ntibishoboka ko jewe umupira w'amaguru uri mu maraso, sakazi ndondera, ni ibintu biri mu maraso, ndawukurikira aho ariho hose. Kandi muri football ni fair play, ntabwo ari ingwano komtere, ni guhiganwa agatsinda uwo bashimye, babona ko uwo mwanya ari wabibereye rero. Ikintu twitege ko agiye kuba ashikirwa n'abo bari bariko barahangana. Jewe ubajije jewe ko twako duhangana turi batatu, sinze uwushatse kubaza uwo ari we. Twizere ko ugiye kumushigikira Eugenie. Si kumushigikira si kumushigikira gusa, no gukora nawe, ngiye gukorana nawe mubimenye. Muri make tubona impande yawe hariho abapfasoni, turashobora kumenya abari bo? Bamwe turabazi, ariko nimba muzinanye wo batubwira. Ego. Turabona muri hafi Mu bisanzwe twari twaje twahekejwe na president wacu yitwa Alexandre, niwe president wa yari wa 11 Etoile, na Eugenie ni yari president wiwe, uyu niwe yakocha Eugenie kuva kera. Urumva yari yavuze ati mfisemwo abakinyi babiri mu ihiganwa, reka ngende. Ni ukuvuga nimba umwe aza kurengana, uwundi aza kurengana, turi babiri, umwe aza kurengana, yaje ku neza yacu turi babiri. Ni ukuvuga baje gushigikira twebwe twese turi babiri. Rero aha naho turafise abakinyi twakinanye, nk'uyu ni umuntu yanjanye muri football, niwe yandeze, niwe yanyigisha, naranarara niwe nkiri mutoyi, nawe ageze ku rundi rwego. Uyu twarakinanye, aba bose twarakinanye umupira. Hariho n'abandi utabona benshi bari ngaha bari baduherekeje kugira badushigikiye. Ni ukuvuga jewe nimba ntarenganye, Eugenie nihari umupira, urumva uguza kuguma muri atmosphère, muri bwa buryohe nyene. Gusa hari ibintu bizoba amélioré, bitoba vyaragenze neza, mugabo twese turi kumwe bizoshoboka. Urakoze. Murakoze cyane.